guys, balik lagi di channel aku ya guys. Ini dan kita ada di masih basic standar, kita desainnya masih benar. Nah yang ini yang udah di-upgrade menjadi Avanza 2021 guys, kita bahas ya. Dan kalau ke dalam ada yang seri G. Nah di belakang sana juga masih banyak sponsornya, kontak aku, nomornya aku taruh di atas ini ya guys.